Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw. Mama Mary Day ngunyan, Miyerkules. Pasalamat kita sa mahal na inang Santa Maria asin padagos na makimaherak ning intersesyon. May novena po live taod-taod 5:15 sa DCGB. Ano man tabian kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos 27 de Setyembre 2023. Tingog kan banwaan po, naglalaom na yaon, nagdiretso ka mo sa pag-antabay sa programa. Kasabay dyan ang pag-imbitar, mantang ka mo naghahanda na kan pangudtuhan. Sundo man kita 10:30 sa paagi kan informasyones na minaburotwa dyan sa palibot. Asin ang pagtukar niya to kan mga istoryang minaburotwa na may efekto sa satuyang pagbuhay-buhay, either personal o bilang komunidad. First District Pading Jomar, Second District Compadreng Al, Third District ang samuyang Chief Reporter Kompareng Jimmy, Ans Galero and Joshua Bino. Yaon dyan sa samuyang mobil, Henry Mata ang samong mata sa kalsada. Mantang sa control technical, yaon po dyan Kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning tabi dyan sa Indo ha, lalo na sa mga taga Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, susumada ka na istoryang minaburotwa, nag-aabang ka, nagluluwas man na informasyon, lokal, national, international, nagangenot dyan, News Director Mardela, si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Siyempre, igo po kami nin mga bareta man sa Facebook, ang samuya pong social media page. Ang DCGB News Online, yaon dyan Jimos Barrios, katuwang niya sa IT, pati naman po sa production, sa research, yaon dyan Thresia Marilitana, azin si Jerome Martinez. Sabayan po kaming nadadangog sa AM Band Traditional Radio region-wide, and syempre nahihiling man worldwide, netwide, sa man iba-ibang social media platform, sa YouTube DCGB Legazpi City, and sa Facebook DCGB News Online. Sa Facebook tabi pwede man nindong i-share iyan, tanganing madagdagan ang satuyang natauan ng informasyon. Yung mga may DCGB Live app, good morning. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa hindi pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. Good morning tabi sa mga manlain-lain na probinsyas na nadadangog po ang DCGB. Urog na dyan sa Catanduanes. Ang Catanduanes po is a DCGB country. Yan. Dyan sa Sorsogon, igwa kitang paraan tabay man gayo dyan. Siyempre sa Legazpi, naglalaom po ang Tingog kan banwaan. Yaon po kamo ha. May volume man kita siguro, mga parokyano taman sa manlain-lain na barangay kan Legazpi, and sa Daraga, Albay District, Siring man. Good morning. Yan. Sige tabi igo kitang mga istoryang na dapat na pag himay-himayon, and syempre may mga reports po dyan sa luwas. So kahagadan palang tabi na bawasan yung tarifa kan imported na bagas o sa pag-importar kan bagas. Ibinasura po yan kana presidente kan Republika kan Pilipinas, because sabitan na nga ni ibaga, kita digding mga ordinaryong tao na nakakadangog sa naman, nagbabasa kan bareta, naghiling kang news, madaliong kita mag-conclude
pero sa madaliong kita magtaram ning opinion, madaliong kita magtaram nin arog kay ni dapat, pero igwa palan sa likod kaiyan nin mga mas hararom na konsiderasyones na dapat niya itong maintindihan before a major policy is being done by the government. Yan. Madali sa na ba kita magtaram? Natangay tarog kay da, tangay tarog kay ni. Pwede man ngayon. Opo, napakadali. That's good enough. Madali kita magtaram, nakakahiling kita ning solusyon, nakakapaluwas kita kan sa tuyang opinion. But behind that opinion, tabi, iyaon ang natok, tabi, iyaon so wisdom na dapat niya itong mapag-adalan bago kita makapagtaraman ng God sa kung ano man na konklusyon. Kaya sabi ta na nga digdibaga sa programa, informed conclusion. Yan. Manungod yan tabi saro baga sa tuyang pinaghahagad ining mapababa ang presyo kan bagas. And sa tuyang nahihiling dakol na mga nagpapahayag, saro ngaya sa kausa dyan is itong suhalangkaw na tarifa. So mga pigbabayadan baga kan importer, mabakal kaning bagas sali sa Thailand, sa Vietnam o kung sa ina nasyon na i-exportar kan bagas, kita man minaimporta sa inda. Ngunyan, igwaanin pinagbabayadan na nagkakanigong tarifa, kumbaga buwis. Yan, sa aduana, asin sa iba pang mga collecting arm kan gobyerno. Ito sana ang nahihiling tapo, kitang common tao. Ito nahiling ta na natangay ta day pwedeng halion iyan or bawasan yan. Okay, madali kita magtaram kaan ta sa paghiling niya to, pag binawasan ito, natural ngaya so nag-importar nin bagas, medyo mababawas-bawasan man, so out of the pocket expenses ninda na. Ang resulta ngaya kaiyan, dakulao ng posibilidad na supresyo kan bagas na ipapabakal ninda, hababa naman. Okay, magayon na magayon na kumbaga analysis paghiling niya to. Pero sa likod pa lang kaiyan kung hahalion niya to mga tarifang iyan, halimbawa excise tax o kung ano pa man tabi, ang mawawara man po sa gobyerno is bako basta-basta. Sabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno, bako po basta-basta ang mawawara sa kabankan gobyerno, which will in turn affect ngaya soonest maaapektaran ngaya su serbisyo man na nakukuan niya to na common tao sa gobyerno. May posibilidad ngayon na kulangon na sa pambakal nin bulong na dadarahon sa mga health centers, lalo ngayang mauuyam sa tao taday na ngayang bulong na makukua. Tananata ngaya, iyan ngayang bilyones na mawawara kung hahaliun ta ang taripa sa bagas. Diyan man minako aning dakulang bulto ngayon gobyerno na pinagbabanga sa mga manlain-lain na departamento di gobyerno ngaya sa DSWD na iyo man bagas ititao ngaya para sa 4Ps, para duman ngaya sa AIX, ito bagang assistance to individual in crisis situation. Yan bagang nahiling ta dyan na nagpipila sa Gaisano, budakon sa inman na pinagdesignar kan DSWD na nakakakuha kita nin 5,000 o kung ano man na kantidad. Hali ngaya iyan sa nakukolekta man kan gobyerno, hali dyan sa mga tarifang iyan. So ang gabos na po iyan, nakaatang po sa satuyang mga gobernantes. Pinagbabalanse po iyan tabi. Pinagbabalanse. Dai po minapadara ang satuyang mga gobernantes duman sa popular na opinion or what, mas pig-aadalan ninda po nin hararom ang mga bagay-bagay. Now, ang sabi ni Finance Secretary Diokno, pag mawara ngaya iyan, apektado ang social services. So ngunyan tabi baga the latest ini po maluwas na naman sa mga bareta dyan na udto or dyan na banggi tabi, maluwas na naman ini. Dai po nagtugot ang presidente na halion ang tarifa sa mga imported na bagas. Taiguanin mga konsiderasyones
na pinag-take into account sindatabi. Yan. Ikadua, mismo po ang mga paratanong niya to nin paroy, mga farmers nagtataram, pag hinali mo ngayon na tarifa, lalo ngayang kahirak man kami na mga lokal na paraoma, lalo ngayang kahirak man kami, tananata, kung mabarato ngaya, mababawasan so tarifa, makakabuelo ngaya so mga darakulaon na mga importer nin bagas na di hamak na talagang mas mga marayman ang klase. Mas dakula ngaya subultong mapasiring digdi sa tuya na imported na bagas, medyo maburo barato, lalo ngaya kaming madidiharman, madidihaduman, which will in turn ngaya magagadan man so samuyang industriya, which will in turn ngaya matios man kami ngayang mga parauma. So that is the balancing act na pinagigibo po kan sa tuyang mga gobernantes. Aro po yang kaantabi. Yan. So, iyon na po ang tabi. Kaya maluwas ini sa mga bareta, diyan na udto, diyan na banggi, o sa aga, dai po pinagkunyan, dai basura, o dai ibinasura ni Presidente Marcos so kahagadan na bawasan ang tarifa kan o kaya halion ang tarifa sa imported na bagas. Now, ngunyan tabi po, digdid pa kita sa manungod sa bagas, so mga ahensya di gobyerno bagay yung DTI, yung Department of Agriculture, and other attached agencies, igwa na ning ipinaluwas na pahayag na tibaad ining katapusan kang September or Oktubre tabi, halio na surprise ceiling. Tananata, na-stabilize na po sa presyo, igwa nang nagpapabakal bagangon niya ning 45 pesos na maximum sa well-milled rice, and igwa nang nagpapabakal ning 41 pesos na regular milled rice. Inibagang regular bo da well-milled rice, iyo iniso sa tuyang konsumo, kitang ordinaryong tao. Tapambihira man kita magbakal-baga ka itong mga 50 pesos, 56, 60, da itaman kaya, iyo an mga imported. Day man iyan dinutdut kan gobyerno. Dinutdut sa kan gobyerno, itong sa tuyang pagkaon kan masa. So, 45 pesos kada kilo, buda 41 pesos na kada kilo, well-milled and regular milled rice, respectively, tabi. Now, nai-stabilize na po ito, uyan na tabi, mismo nang presidente kang rice retailers di sa Pilipinas, buda sinag, and all other key personalities po na grupo nin mga paraoma para tanom nin paroy, nagasabi na, and no less than yung NFA, nagsasabi na, uyan na po suinani kan mga paraoma niya to. Ipapabakal na iyan sa NFA. Remember, igwa na nga ni ibaganing price na pinagpaluwas naman si Presidente Marcos, babakalon kan NFA ang araw ka ining klase nin bagas, sumamarabo da medyo dumug-dumug pa sa araw ka ining presyo. Because yao na suaranihan. And iyan po na presenteng stock nun yan kan mga retailers nin bagas. Plus ining sumaabot pang volume kan ani na ipapamuli no yan eventually and masaroso sa mga saudan. Ang sabi kayan kan mga rice retailers asin mga paraoma, particular itong sinag, si Mr. Rosendo So presidente kang gabus na mga paratanom nin paroy buda yan na nagpapabakal na anin paroy bagas. Ang sabi ninda, ang supply po kaiyan sa Pilipinas, masagkod pa ding nald sa otro taon. First quarter kan otro taon. Remember, ibaba tamo na digdi sa to sa probinsya. May interview mabagita sa NFA ka ito na ang supply kan bagas tangon yan talagang masustinir itong locally produced rice. Masustinir iyan sundo sa otro taon sa bilog na Pilipinas first quarter, maski nga may El Nino pa. So gustong sabihon tabi, dainan ning rason na maglangkaw pa ang presyo, and unin na po, dainan ning rason na mawara ang supply kan ordinaryong klase nin bagas
45 pesos kada kilo and 41 pesos kada kilo respectively. Nata, yao na po sa supply. Now, ang problema arog po kaini, bako man po sa gobyerno ang nagkulang sa pagprotehir sa to. Kundi na nata, kikawatan kita kan mga hoarders. Bako, remember, so gobyerno minareact sana sa gibo-gibo kan mga ini. Kikawatan kitang ordinaryong tao. O yan baga, ano so reaction kan gobyerno? Sunod-sunod na baga so raid sa mga darakula o na bodega istakanin bagas. Pigre raid na baga nga ni and so nafa-found out baga na dainin nagkakanigong papeles o yan na baga mismong so presidente an minatao na kaya na mga bagas na iyan na ginamit kan mga hoarders. Iyo na so nagtatao baga sa mga beneficiaries kan for peace. So it's not the government that should be blamed. It's not the government that should be blamed. Pero sa sarong banda tabi, politically, ining so mga hoarders o kung igwa manin persona o grupo na may ibang motibo apwera kan pagpalangkaw kan presyo kan bagas sa paagi kan pagwara-wara kainik sa merkado ta applying baga the law of supply and demand pagdaining supply malangkaw ang presyo tadakol so naghahanap malangkaw ang presyo kan anuman na commodity nyan apwera siguro kan pagpalangkaw kan sa indang kita dilensya kaining mga nagmamanipular tibaad igwaning ulterior motive pa and it may be politically. Now, nata politically, hilingon ni Dotabi ngunyan. Ang nagluluwas na igwa nang nagtataram ngunyan, igwa nang nagkukonklud ngunyan, nata nga ano nga yung pinagigibukan palasyo, ano nga yung pinagigibukan presidente, ano pinagigibukan gobyerno na tada masusog ng mga hoarders na yan. Opo, igwa ning hoarding. Opo, arog na ka na sitwasyon. But, if we will apply, so pinagasabi niya to baga sa legal maxim, he who is the cause of the evil cost is the cause of the evil cost. Yan. Utronta, he who is the cause of the evil cost is the cause of the evil cost. Yan. Medyo malibong-libong baga Gustong sabihon, kung sisay po so nagpuon kan kabulastugan, iyo ito so kausakan epekto kan kalukuhan ng iyan. So i-apply ta ayan tabi an maxim an legal maxim naan. Is it the government ang nagibo ng kalukuhan? Bako, biktima nga ni kita. Biktima so palasyo, biktima so presidente, biktima kitang komong tao. Kan nagkakawat na ini kan sitwasyon niya to sa bagas. Bako, biktima kita gabos kayo. Hello, good morning tabi. Good morning, Sir Pio. Yes po. Konting reaction lang duman sa topic mo ngayon. Magayonon. Opo. Sir, para sa kuya, opinion ko lang naman yan, observation. Ang number one talaga na nakaka-epic, naka-depictive is tarification bill. Hindi niya nakikita. Patungan lang nila yan. Dumon lang siya sa ibabaw. Nagpaparagibok yung mga analysis, mga the best of the best. Pero ang tarification bill, ang DA talaga dahil ginibo sa tarification bill na yan para mag-function ang original function nila. No, sir, yan siya. Now, yan na tarification bill kung mahali yan, pwede magbaba ng 20 pesos hanggang 25. Siring kan dati. Pag nga lugaring, ang importation dati kaya is government. May tarif man ng government, importation kan panahon. Wanan, itinauna sa privado
yun yung pagsabi na ni na pwede rin na ibabawal ang tarif. Ang pribado dapat magbayad sa gobyerno ng tarif. Ngunyan ang problema tayo hindi nila control ang balos sa pag-abot sa presyo sa mga pribado. Dati kaya ang nag-import ang government nagbabayad ba sa government through tarification? Section. Ibinugtak na nila sa private. Privado lang ko niyan ang pagpapatarif ng gabi. Kaya habo ni Marcos sa DE na bawalon ang tarif. Wala talaga ang gobyerno. Kuha. Diba? Siya yung nangyari ganyan. The reverse. Imbes na government ang mag-import, it's already all kind of private sectors, mga mayayaman. That is the effect of tarification. Now, stabilization. Pagkabot sa stabilization, paano mag-stabilize ang NFA, ang bagas, na ngayon, naglalangkaw lang ko niya, although ang 41 pesos na presyo, halangkaw pa yan? Baka yan sa overheads. Kung ang NFA mag-function, habo ba? O yan, pang private sector yan, kaya nga ni, wala control. Di na kakaya kang gobyerno control. Kaya di ba kan gasolina? Yung man ang pattern na negosyo. Kaya, di kita magpakuan tayo rin kuhan, kung pwede pa sana, aliw niyan na tarification bill na talaga ni Beliar. Pabor yan talaga sa mga mayayaman. Wala yan, ang inipin, nagtitinda na bagas nga yan, direkta to the poor. Wala man baga. May control bang inipin sa mga tindahan? Wala. May 25 ba ngunyan ng inipin? Wala. Because ang labas na nagkocontrol ng sa merkado are private sectors. Very like ito na wala ang government tinda. Are supposed to be kaya ninda yung gibuhok through ineffect. Okay na tabi, sir? Yeah, right. Opo. So, yan lang sir ang Peyo, na para sa kuya, opinion ko lang. Yes. Opinion ko lang naman. Opo. Yan ang notification bill talaga. Ang hindi natatats. Sino duman ang patikayan si Pilar. Tapos si Presidente SDA Department. Wala naman lang sinda doon. Diba? Kaya wala, as in nothing. So the people, hindi man aram yan, except if you are a keen observer. An analysis, political analysis. Okay. Iyo po. Opo, sir, tabi kung mawara na ayun na po. Sige, go ahead. Opo. Kung dainan nin tarifa na duman man binako abaga sa gobyerno nin budget tabi, ano ang possible solution duman sa posibleng mawara sa kaban kan gobyerno na which in turn gigamit man sa mga social services? Ano ang possible viable option tabi? Economic. Why? Yeah, just getting economics sa mga mayayaman, matarif. Kapalibasa, kung nagbabakal man ang mga consumers, ano ang comparison nila? Kung ang NFA magpabakal, kung ang NFA magkaiguan ng mga sa publiko, entire Pilipinas, nakaserve na sila, at the same time, nagkaingkampa ang Pilipino sa ang government. Okay. So, Pilipino. Wala masinda comparison na kung kundi, they're just mathematically, ang nagkumpara mathematics na sila o businessing the Philippine government. Opo, sige po. Okay na po, Sir Tabe. Yan ang comparison. Which one is the best economics? Opo, sige po. Do the Filipino people and rise the income from the government to the Filipino people, or you just play in the tarification sa mga imported mga panangon? Imported na mga... Thank you so much. Opo.
Okay, di iyon natabi nga ano na discuss na ang puntong iyan tabi ano. Mismo bagang sa mga paraoma nagasabi, please kun mahalian na tarification, eto na may report mo na kita sa luwas ano tabi, taon-taon na kayan mo na tabi ano, may report kita sa luwas. Nasa linya mo na si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Please go ahead. Salamat abi padi. Take advantage ng kunay nga pagkakataon tayo digdian na Provincial Agriculture and Fishery Council Chairman si Mr. Rene de los Reyes ta magkakaiguanin pagtripon ngunyan sa mga MAPSI, Municipal Agriculture and Fishery Council, mga iba pa na mga concerned agency organization. Matapos na kaso bago ma-interview niya to si Mayor Coloy Baldo na kukonfirmar na nagwawara-wara ngunyan an mga supply kan bagas ko itong regular and well-milled rice ngunyan an PAPSI iyuman validated na ninda an araw kay ning sitwasyon and ngunyan parte ni kansay nagpag-ururonan. Sir, good morning. Sa ibong nalinya po si Pio sa angkor sa DCGB. Manungod sa isyu sa bagas mangginalay ni Tapi Padet. Ay, good morning po, Sir Pio. Yes, good At sa mga morning. panghihingi niyo po. Opo, so ano po ang bale konklusyon na dyan and ano ang ipoput into action na napagkasararuan tanganing marisolveran ining apparent na problema na nagbubutwa manungod sa iguana po na naman ni na nagsasaray dahil na nagpaparelease dahil na nagluluwas apparently kay na 41 pesos as in 45 kilos respectively na bagas tabi. Okay po, Sir Pio. Araw po kayo na, no? Yes, last week po na-invite ako ng NFA para duman sa orientation na sa panibagong nindang pag-procurement ng presyo. Nagkaroon po kayo mga discussion duman. Sarap po sa mga si Night Middleman, so sabi ko, dapat talaga ipul na, lubos-lubosin na ang pag-ano kang NFA para sabi ko, makapture ang aning o niyan na karanihan. Naglangkaw baga sila ki Buying price. Buying price baga di sabi ko nga sinadjust ko senda para mas bagay magtarabang na pati po dapat ang LGU magtabang na senda magpabakal NFA kasi mahal alang ka ang presyo ninda Dumana dapat tabangan ng mga paraoma i-encourage na magpamasal at then kasi ang buffer yaon man sa lang sabi ko nga duman sa NFA garden engine mitong sa mga farmers. Pero duman sa sinayt ko nga na isenda na para lang mainganyar kasi kaya ito kang sabi ko sometime 2006 yata or 2008 side kito nagpabaka lang para paro isenda may insensibo pa silang pigataong fertilizer kasi na-experience kito Sir, opo. Sir, arog po kayo naiintindihan ko po, you are laying the predicate para duman sa supply ng ngunyan. Ang problema is igwa na naman po ni nagmamanipular na dahil na ipipaluwas so 41 pesos kada kilong bagas, buda 45 kilos na kada kilo ng bagas habo nga inindakaan tabi gayod gari-gari may nagmamanipular naman now sa sitwasyon tangon yan ano po so napagkaurunan dyan na maaksyonan yan tulos-tulos tanganing ma-avert na naman po ang manipulasyon na yan over siguro po saro sa mga action mechanic nga ipupumagasan pag gusto mo po yung mga artists na kirnate po igatabangan po kang Department of Agriculture po mga rice processing center dapat yan po ang talagang ipul na tawang assistant. Kaya yan po na mga RPC, nagatindaman po yung mga bagas. Kasi may trading man tinda So, sabi ko nga naman, ayudaan tinda, tawang pa sila another na pangbakal kang, kasi tindang linkage sila naman sa mga rich farmers In the first place, may mga membro tinda. Sa pa siya, like Balangibang and pero siya, siguro, yung mga member ng 500 farmers, siguro, fans ang ma-generate tindang paroy dyan. Yan, ang pwede magkata. Kasi yung mga negosyante, depende talagang, they will fight back talaga kung paano sila mag-survive sa. Alam pang PC ka yan Anytime moment, pwede magsalita sila presyo, langkawan. Kasi ang tendency ka is palangkawan. Kasi may mga tao yan sa sa rice field na kumbaga sa mga runner. Likewise, yung pagano naman sa mga NFA na dapat igwa mag-iar kita. Pero with sa AFC, pwede makimakatabang dyan sa pagano mga NFA na matabang magkamisenta. Na kayo doon laraw ng mga paroy na ipapabakal mo yung laro niya.
O pero ngunyan po sir, nagbutwa dyan sa Aurora na iguanin available pa. Kailang da iipipaluwas yan na 45 dangan 41 per kilo? So para po mamaya sir, hapon, the NFA will be coming. So siguro ma-highlight ko yung pag-uurong na yan. Yan, o sige po, sige po. Tayo ito, iyo man sana po ito sir, so importante is tibaan, igwaman sana talaga dyan yung sufficiente pang supply na para sa 45 pesos per kilo and 41 pesos per kilo. Pero habo nang ipabakal, yun na nga niyan, business na naman, na mamanipulate. So, yun po. Nagpansok, nag-brown out, thank you, sir. Okay, thank you so much, sir. So, yan, si chairman sa probinsya ni Albay. And ito man so suggestion kan sa lado kan na Papsi, and actualmente taw-taw dyan paguroronan ta iimbitado digdian na National Food Authority, and si gobernador dama atender na nga ni tabi pa rin talagang kumbaga impending na problem ini na nahiling sa ngunyan. And sa kaso bago sa entrevista niya to kay Mayor Caloy Baldo, ang suggestion man sa NFA tawanin mandato ang mga local government units, mga alkalde na magkaigwanin pagbakal in paroy sa mga paraoma, and magpabakal man ang mga LGU na bagas tanganing available kunigwa man ay nagtatago kan na bagas may luluwas ninda ini natural igwana nin pang balanse igwana iyan na so maaranihan na buda hilingon mo kumpadreng Jimmy kan inimplementar so price cap may nagluwas baga na sustiniran na hahalion na nga ni so price cap. Hilingon mo pag hinali iyan na price cap maluwas na naman yan. Oo. Pagkatapos ang kalidad kan bagas na nagluluwas ang ngunyan, kung kaito sa pinakamaluyang bagas nagluluwasan mo niyan. So gusto sa inyo narali na yan. So it's not the government. Gusto sabihin may nagtatago. Igwa talaga, and it's not the president na dapat iba ko yan so kausa igwa ning nagkakawat sa satuya. Hilingan na nasustiniran baga supirang simanang 41 and 45 per kilo. Ngunyan na nagluluwas na so ideya na hahaliw na so price cap, pigtatago-tago na naman. Makaluwas ba? Makapalangkaw naman. Mapatungan na naman. And so obserbasyon mo baga dyan na so mga kaitong mga dahil nagluluwas na bagas, nagluluwas na ngunyan so maluyong klase. Gusto sabi yun, may nagtago talaga. Dahil ito masabutan, maski si Mr. Rene de los Reyes, dahil niya masabutan, kasi nag-monitor man, nagbabalidate man, dahil niya sabot kung duman sa ali sa supplier o digdi sa mga retailer, sa mga merkado. Igwa nga niya kung nakahuron, nagsara. Kung naman niya nag-abot na supply, naman itinda ko ngaya. Aram mo, kumpadring Jimmy, kan mga nagkainot na nagpupuon pa sa ng istoryang ini, may pigasabi ba kita ka ito, duman sa tingog kan banawaan, this will escalate. Yan. Igwa inining punto, igwa inining gustong bako. This is just bako ining masagkod sa nadyan sa presyo sin supply kan bagas, igwa ini nin katuyuhan. Oo ni sa ni kaharampangan ko ining sa mga mapsi and sa Renen. An hororon bako man sa kung igwa ang available o dae, igwa nga yaki kumbaga gustong patunayan. Madali na daanin. Yan na nasa isip mo. Yun na naiisip naman ninda. Ay, sus ko. Dahil sa naugaring pwedeng tumbukon. This goes beyond rice price. Ay, nako. Sige, tama ko pa may sa likod na nakaisipan. Nata pala nito ta naputol si sir. So, kauron, anong nauyam, daiman o what? Na-disturbo ta? Nagamadali tabi pa rin. Para pinaunrahan ka. Kaya nag-call na ako sa mo direktamente ta. May meeting, sinaman naman sa mga arukaning sitwasyon. Sige. Okay, so yan tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy, nasalita di si GB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, Chief Jim, sa istorya hali dyan sa luwas, sa tingog kaak dyan sa imong area. Remember baga ever since kan iristoryahan na ini sa bagas bago pa ini mag-abot sa arog ka ining proportion tabi sabi ta baga digdi sa programa, this will escalate. And igwa inin, this will go beyond price cap.
ma-escalate ini. Kaya sa ilingan nindo, igwa na bagangon yan, nagkukonklude na, nga so, malakan niya nga so, presidente. Diba? O suminaangat na duman so hororon. Be a keen observer, tabi ano po. And si sayang sekretaryo kang DA, it is the president. Sige. Bueno, nakautang kita nin todo mo na tabi ha. Ibabawi man yan ni Padignal. Oras Pilipinas, it's 9:42. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Clemix Forte. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in Cool Litro. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para para sira kababaihan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaraditan, kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po, mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Inga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Galaw-galaw baka ma-stroke, like bike, jump rope. I'm so... Hindi kilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. Kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami, there you have it. Ang kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits gonna go. Tayo na
nasa EO, tayo magpatingin. Tayo nasa EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo nasa EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa Bayani Proper Diet as in exercise, Uro Aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Badi!
Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomai, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halis sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Cabanatuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV Infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawa kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Torriñas from Lalo 58. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang kwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Blue Mojito, now in new cool litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nal. Report mo na kita. Bago magbareta man si Angel. O kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, posibleng makuap na ang may sadiri kan ayam na naligis gadan kan sarong motorista na na-aksidente gadan man sa Banuan kan malilipot ka nakalis na simana. Ini padian ipinahayag sa DCGB News niya ni punong barangay Rick Bertillo kan barangay San Jose matapos na makaguno sindanin mga lead
para masusog kung sisay talaga ang kagsadiri kan ayam Yan. na nakuang kada na daiman nagbutwa man lamang nagpresentar na siya may sadiri tangani na panimbagon duman sa aksidenteng nangyari na ikinagadang kansarong lalaki na residente kan Banwaan kan Pakakay. Yan. Sinabi ni Bertilio sa pakikipag-olay ngunyan na nakatalaan siyang mag-follow up ngunyan sa Philippine National Police dahil ang tagapos na ebidensya na naguno kan barangay, pinasa namin ka sa Philippine National Police Manilipot Opo. na nanuga na sindana ang bahala mag-solve, maghanap kan tawong ito. Yan. Susog kay Bertilio, ang mga ipinasa na ang ebidensya duman, primero, so CCTV footage kan aksidente. Ikadua, suritrato kan ayam kan inibuhay pa naubo kang kagsadiri habang pigpapakunahan. Magay aram mo kumpadreng Jomar, magayon na test case inita ever since baga pag igwa talagang nakakagat ang ayam daining maluwas na may sadiri. Buda kun may nadiskwento na so ayam nagbalag-balag daing minaluwas na may sadiri. Pero pag so ayam maganyaran mo, marluwas gabos na may sadiri ka iyan. Ayun kasi. Ngunyan, sabi ni Kapitan, so mga kabarangay pagtaraning, puro silensyo. Habo kay magturo. Siper. Kisay ayam. Siper ang imo. Alagad, may record palan ang mga ini, ang barangay, pati na ang Municipal Agriculture Office, na nakaaging barakunahan, pagpabakunahan, so ayam, may pigpabakunahan na kaparehas kang ayam, ubo kang kagsadiri, na ang harong yaw dumas sa tangot kang inaksidentihan. Ayan. So, talagang, kuhan lang, diskarte lang budahigos kan investigadores. Ano? Roger, sige. Circumstantial evidence. Oho. Kompleto na. Ngunyan, sabi ni Kapitan, ma-follow up na siya sa Malilipot PNP kung ano na, tangani na matawan ni Justisya so pagkagadan kay itong biktima. Pagtawanin doon kang Kapitan na dahil man nakapabayan ang barangay sa bagay na ini dahil lantan na ipautupan ninda itong so pagparehistro kang kabos na ayam na nangyari nga naging lead naging susi para maaraman ang posibleng kagsadiri kang ayam na ipinuhi na nagkausa kan aksidente. Correct. Naglalaom si Kapitan na mariresolveran na ini asin maplantaran kan magkakani kung kaso ang irresponsableng kagsadiri kang ayam. Yan pa rin ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Taon-taon na pag-oristoryahan tayan. May mga hanap buhay pa. Buda mabareta man si Angel. Dispues ang ultimong 30 minutes niya. Tungo niya na pagka Miyerkules. Good morning mo na padingnal sa satuyang sponsor. Ang Petron Gasol. Yan, good morning. Kung nagluluto na kamo, sigurado nagluluto na kan panguntuhan dyan sa mga karenderiya, turo-turo, kare-karehan, mga harong, mga misis nanay ng tahanan, Petron Gasol dapat taka-partner na yan kang Pilipinas sa istorya kang Pilipinas sa mga kusina sa pagluluto. Petron Gasol. Mababakal dyan sa Petron Gasol, sa Petron Top Gas Gasoline Station, Petron dyan sa Daragata. Petron Gasol, Top Gas Petron Gasol dyan sa Petron Gasoline Station sa Daraga, kataning sa Nakan Merkado Publiko. We will be right back. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942.
Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Joey, kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa. Dainang iba Joey Salceda. Padagos ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, an idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padagos pa at pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Alas 10:02. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Aabuton pa nin sarong taon para makompleto ang delivery o paghatod nin physical cards kan mga Pinoy o sa mga Pinoy na nagparehistro sa Philippine Identification System o PhilSys sigon sa opisyal kang National Statistics Office o NSO. Sa sarong pagdangog sa Senado, sinabi ni NSO Undersecretary Claire Dennis Mapa na 81 milyon na Filipino na nagparehistro sa PhilSys o katumbas nin 81 kan populasyon na may edad 5 anyos pa itaas, 85% duman ang 15 anyos pa itaas, asin 65% naman ang may edad 5 sa good 14 anyos. Sa mga nagparehistro, hababa pa sa kabanga o 39.7 milyon ang nakaresibikan sa indang physical identification card, mantang 41.2 milyon ang naisyuhan nin printed on paper o e-PhilID. Sigun kay Mapa, ang backlog dahil sa kapasidad kan sa indang printing na kaya sa nang makapag-akomodar nin sagod 80,000 na IDs kada aldaw. Sa ngunyan target kan PSA na pinagbereyo o ang pinagbereyo na rehistro kan 101 milyon na Filipino sa taon 2024. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor
Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternativo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, 1 alas 8, Sagod alas 5
5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loriang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Diretso, sige, may mga istorya pa kita dyan sa luwa. Si Kumpadring Al. Kumpadring Al, good morning. Yes, good morning, Pade. At least ang ginubatan, may ordinansa ng pinasar na pwedeng arugon kanibang local government units siring digdi sa Legazpi City na ma-regulate ang mga samok sa linya nin mga telekomunikasyon, lalong-lalo na sa mga hararayong barangay. Iyan ang saro sa mga pig-adala na ngunyan kan Committee on Laws ni Board Member Attorney Melissa Abadesa Armedilla, chairing man ang Committee on Communication and Public Utilities. Dahil ta magpona na uso ang mga internet, may mga telekomunikasyon companies na ang sistema nag-aaragawa na ng mga customer sa mga barangay, lalo na sa mga hararayong lugar. Garapalan pa di ang iba sa saindang trabaho kung sain-sain sa na ini iparagi ang linya na kung minsan minakaralay-kalay ini sa sidewalk, asin mga makahoy o manyog na parte na pigagihan kan linya pasiring sa mga harong-harong. Pag inugpaanin na sanga, papuputol, pagpaanin sulang ko'y baga, kanyog, talagang madali magkapurutol, masalida na naman, utro bayad na naman, kaya logi na maray ang mga customers ninda na nagkakabiriktima plus ansamok talaga kan mga wiwaralat nindang sa mga pinurutol na linya, bibararag sana sa gilid kan tinampo, bibararag sana sa makahoy na iyo man ang ikinakabaldi kan ibang residente. Ini ang purpose kung nga tata ang ginubatan, at least nagpasar naman in ordinansa na ma-regulate ang sistemang arog kani. And yaon na yan digdi sa Sanggunian Panlawigan, pigaadala naman. At sabi kaniba, pwede ining adaptaron kanibang local government units, lalo na digdi sa Legazpi City, dahil kung dahil talaga ma-regulate, kung kan mga enot problema ta sa nasulinya kan aleko kaito, tapos ibang telekomunikasyon, ngunyan lalo ining nadagdagan tawi pa din, dahil ining mga internet companies na yaraw sa mga barangay, iyo naman ang dagdag na samok sa sainda mga linya na minsan pipabarayaan sana. Yan ba na impormasyon pa hali sa Kapitolyo? Alarmario. Thank you. Thank you so much, Kumpadring Al. Mientras tanto, may dagdag pang istorya, 16 lapuas alas 10. And good morning, go ahead man.
Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagpan niya tong pareta, lininaw mo niya ni Sir Ralph Lasin, ang administrador o kaya na mamayokan Albay Public Market, na solamenteng ang mga ambulant vendors nin mga maritatas o kaya iba pang mga root crops ang nagsusunod na lang mo niya, nabigo pa sunod ninda, kan limitadong oras kan pagbababakal kan sa indang mga produkto. Iningon niya ang lininaw sa DCGB News nila kung saan ang susug sa pag-aran nila na sitwasyon kan merkado dyan, lalo na ining mga konsideradong ambulant vendors kan mga root crops, ang operasyon ka ini alas 4 nin pagkaaga sa good alas 12 nin pagkaudto sa naman, asin natuluman sa naan apektado kan oras na ini. Sigun kay SAA, tigkatauanin danin prioridad mo niyan talaga na mga regular na stallholders sa lawag tanganin na daiman malugian na sentang pagpapakal. Ang mga regular na stallholders daw, Sir Pio, ang operasyon nila alas 5 din ada hanggang alas 8 din pagi. Yan, iyota. Ito mananggad palan so mga naghuuyag bagad dyan sa tinampo, sa gilid, yan sa may periphery kan Albay Public Market. Ito, por konsiderasyon nga ni, na matawan man sila dumaning lugar, dispues, so mga igwa maning lehitimong pwesto, kumbaga subakong bulan-bulanan, talagang ito, people, day pwede itong saraduhan na nagkapirasa ng, igwa sa naning operating hours. Talagang bukas iyan, the whole maghapon. Pero sabi ni Lasin na Sir Pio, so iba nindang regular na stallholders, nasa sa indanes daw kung magsara sindang earlier, kung tapos na ngayon magpapakal, kung medyo ubus-ubus sa produkto, nakadepende na iyan sa inda. Pero ang regular talagang oras ninda kan pagpapakal dyan, hanggang alas 8 ning pagkabanggi. That's it, iyan. Day man talaga kita makapindir kung halimbawa ako nagpapawakal dumanin mga maritatas, may stall ako, nagbabayad. Kung gusto kong magsarang amay, pwede man gayon. Pero yaon sa indang opsyon, day sinda pigi-impuniranin araw kayo ni dapat ang oras. So lang duman sa mga ambulant. Ayan, iyo. Kumbaga sabi niya, equal treatment man giraray, at least parehong lado makapabakal kang produkto, pero talagang may oras talaga kay po na sundot sa mga konsideradong ambulant vendors. That's logical enough and practical man baga, tabi Roger. Yan baga paanong ko niyan, yan ang mga ambulant, nagkakapira man sa nandarakaan, baka manabultuhan na gulpi, nagkapira. Ang iba kayan baga Sir Pio, garon tiglalatag lang, iyo lang yun, sa mga nakalatag, iyo lang sa produkto. Buda makahirak man. Ang iba nga ni, maski ako kung ako halimbawa, din ako mabakal sa indata, kahirak man baga. Tama. And then, in the same way, ito man na so kunyan, so nagbabayad din pwesto talaga, justice should be served also. So, ito, dapat proteran man, kaya tiglimitaran man muna sa oras kan so mga nagpapahuyag dyan itong ambulant. Yes. Yan. Okay, sige. Tabi Sir Pio, paglilinaw man kan opisina kan Albay Public Market, manungod sa operating hours kan mga stallholders dyan sa nasambitan ng merkado publiko. Okay, sige. Kay Ansi Boy, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ann, sa mga follow-up report. Hali dyan sa Albay Public Market. Maray na aga tabi sa mga amigo tang nag-arantabay man dyan sa DCGB News Online. Sabi kan sa rong viewer listener na nyato hain ngayon 41 and 45 kilong bagas na yan. Bla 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 bla. Iyon na nga yan igwa na naman ni nagkukunyan, igwa na naman ni nagmamanipular. Tabi, hain nga yan, bla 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 bla, tama ka po dyan. Saan yan? Nako, sus Mario Joseph. Generic, good morning. And then Grace Nilo, good morning. And kay si Liza, pakibati da sa Pandan Catanduanes. Ay, Liza, yung sa kuyang pinsan dyan Lisa Briones Alcantara, good morning sa Indo sa Familia. Si Ramil Banyares Barbacena, maray na aga, watching from Candelaria, Zambales. Yan, good morning. Yan, sa tuyang nagpaabot ba din paramdam sa ining DCGB News Online. Upa ding Jomar, para mo, yung mga subiga sabi, pag suayam na diskwedo, gabos yan maruluwas. Pero ini ibang kaso na diskwedo suayam,
Pero may nadiskuido man por dahil sa ayam ninda. Kaya daw yung nagruluwas na may sadiri. O, dako lang test case ini Pading Jomar. So, istorya mo diyan. Masusog ito. Nako, yan. Leksyon. Na magkuaning tultul din ayam. Tayan, nakadiskwido sa ayam nindo. Tapos daw yung nagruluwas na may sadiri. Di ba? Pero siguro kung daw nadiskwido sa nagbumotor, daw nagadan, so mga may sadiri kanayam, hahanapon itong nakamotor. Pigkon mo kayo sa ayam eh. Di sige, test case iyan. Sana masusog itong kunyan. May sadiri kan ayam. Sa daraga, may 42 nakabili ko kahapon, maputi, maganda, isaing. Yan, that's good enough. Iyon na nga na isupigasabi ta magana. Nag-iisip na nga ni iso gobyerno para kunin ining week na iniyata o first week kan October ihali na yung price cap ta ma-normalize na ayan tabi, not unless na igwa na naman in magkawat na naman kan, and the blame na naman will be on the government to Mario Joseph naman, di paan o Pading Nal, pwede na may mga utang kayo na kung huralawig na, sige nga ya ta nakabuelo ka nga ya kaso bago ko, uy nako kumusta pala sa tuyang Technician Emeritus. Good mo talagang. Dahil mo mapugulan ang pag-alintuto. Kan sa tuyang Technician Emeritus. Di natapos niya na sa kontrata niyang milyones sa konstruksyon. Ngunya na naman. Asyenda na naman ang pig-asikaso ni Don Manuel Totañez. Inektaryang kung ano-anong pananom, including rambutan. Manuel Totañez is the name. Uyan naman. Tapos na pa diso pagiging conglomerate niya sa pagkonstruksyon. Asyendero na naman ang lokong ini. Maniti! Pag nagburungan na sa mga pananom mo dyan, tawi man lamang kami digdi. Alamat and mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos ang Samuyang News Director si Mardel. Ako po si Pio Fernandez. Thank you. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanban